Mevsim normalleri altında seyreden hava sıcaklıkları, yarın gelecek yeni soğuk dalgayla biraz daha sıcaklıkları düşürecek. Cumartesi sabah Kuzey Marmara, Batı Karadeniz kıyılarında başlayan yağışlar, yavaş yavaş komşu bölgelere yayılacak. Pazartesi, Trakya, kıyı Ege hariç her yerde yağış görülecek. Doğu Akdeniz'de şiddetli yağışlar, su baskını ve sele sebep olabilir. Karadeniz ve Akdeniz'de su hortumu görülebilir. Orta ve Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu ve Sivas çevrelerinde yüksek kesimlerde kar yağışı görülebilir.